Magpiesta tamo po kabang every second Sunday of May. Anya banwa-banwa, iting makaparigil ayaldo, bang pagsadyan tamo ikatang kaligtasan at paintungulan. Maswelo ko po siyam lang benging magmisa ring kakatang kumbiradong pari. At siya mabengi mo namang miyaliwang paralan, may kapanaral na kakatamo. At may karamdam tamong maya, pabalita, karenda kalapari. Kaganapan is fulfillment. Kaganapan ang kakatang paintungulan. Ating metong biyasa karas kayong management. Dakalya sinulat na libro, yung layo na Stephen Covey. Nga ng Stephen Covey, always begin with the end in mind. Parati kang magumpisa nung makanano yung mayari. Pasibaywan kaya po always begin with the end in mind. Di kayo po, pasibaywan niya. Always begin with the end in mind. Bayo may umpisan, isipan mo makanano yung mayari. Halimbawa, denda kong halimbawa, kunyari mo, kalpintero ka, kaya engineer ka, mangontrata ka, ating linapit kaya katinyang buring pagawa. May gagawa hanggang mo balo na anong burina. Kapapasaling simento kagad. Kapapasaling bakal kagad. Mo kukutang magkano yung budget na. Kutang mo pa nanong pagawan. Baleya. Apartment ya. Tindahan ya. Pisamban niya, kumbento niya, po para pareho din, di po? Anak kaswelo kayong construction po, atin niyang makadrawing kayong harap nung naning buridang gawan. Paman may gawa, kagit mo na Atin mo, kaya kata, malimbawa yan, hinepo, na papagawa tang kumbento. Nung muta ka kita, bato-bato po, pongkul-kul-kul bakal-bakal, mo appreciate na nung gagawan na pipapagalandal, doldoreng magobra, na kong mani, kong Edgar, poreng magobrata. Pero nung lawen may kita, atsune, there's a vision that we want to do. At paintungulan at kaganapan. O ini kakatang kaganapan. Napin po sa usap tayo maging tutuwi itong kakatang pangarap. Halimbawa, den kakasal. Napun may ngasal ko. Sabi ko karetang kakasal. Pota naman yung pekasal dyan yung ngeni. Tagay kayong handa, tagay kayong malam, tagay kayong reception, tagay kayong bisita. Umpisaya pa ito. Potang kakasal ka nga ng Pope Francis. Pope Francis said, weddings are not about fine dining or beautiful dresses or even beautiful photographies. Wedding is the launching of the shared mission and purpose that leads to the fulfillment of the relationship of the couple. Paintungol keng kaganapan ng kanilang pamiyabe. Mo itang mismong kasal. Dengaliwa, tatakol lang kasal kasi sabihan daw ang magastos. Siguro, nung buri yung magastos. Nung buri yung mal, hindi kayong gastusin. Pero yung maulaga kayong kasal, yung bendisyon ng Diyos at paintungulan, hindi kayong pamiyabe. Misa natin po metong estudyante, linapit siya ka na ako. Nga nanitang estudyante, I think it was 2 years ago. Father, pwede mo ba akong tulungan? I will look for another school. The school year just started. May umpisa pa yung klase, adwa pa yata ang Domingo. Lilipan ng eskwela nga ako. University po, yung kayang liban. Kasanting nitang university na, mas mal siguro ka rin. Pero baloy po nga ako. At papalipat kang eskwela. Father, yung pong mga kaklase ko, hindi po ako pinapansin. Transferiya po kasi kaya university. Tapos po yung teacher namin, terror. Pag nag-recite po ako, pinahiya po ako. At po yung ibang kaklase ko, pag may workshop kami, hindi sila sumasama sa grupo namin. Kaya nagpapalipat po ako. Ba't nagpapalipat ka? Siguro malaki na yung binayad ng magulang mo. Maybe your parents already paid a down payment for your education. And you know what I mentioned to her? Bakit? Bakit ka nagpapalipat? Ba't kailangan bang palakpakan ng mga kaklase mo? Ano ba yung pinasukan mo? Miss Friendship? O anong pinasukan mo? Para masaya lang ang teacher mo? Hindi.
Bakit ka nandyan sa eskwela? Tapos sabi sa Father, gusto ko pong maging teacher. I want to be a teacher. Yun! Focus on your fulfillment. Focus on the ending and the vision of your education. Pabayaan mong ugali ng mga kaklase mo. Huwag kang magpasira ng loob kung terror ang teacher mo. Take the challenge. Ang mahalaga, isipin mo yung graduation mo. Matatapos ka, magiging teacher ka. Maybe some of us, especially the young, they see the immediate. Yung problema ngayon, yung ugali ng kapitbahay, sinabi ng ibang tao, you should always see anong kaganapan. Bakit ko po sinasabi ito? Ang ating piyesta ngayon, napakaganda. Ito po ang kaganapan ng buhay natin bilang Kristiyano. Ang naging kaganapan ng buhay ni Jesus. The fulfillment of the life of Jesus and the fulfillment of our Christian life. What is it? To be able to go home to the Father. Ing mirastangan banwa. Our graduation is not because may kapagawa kang bale, may ngayari lareng anak yu, may kwalta kayo, may sikang kokatawan. No. Ing kaganapan tamo, dating yung panahon, matetangan po, pero kaya kakatang tunay kaganapan muli tabanwa. This is the solemnity of what we have, the ascension of the Lord. Minuli ya banwa, ing kaya katang gino. O ita, ing kayang kaganapan. Potang lawen-lawen mo rin tao, nengkay nung nanong ugali da, agit mo yung paintungulan da. Nengkay mamiro ko po, ewari nengkay mamiro ko. Baka maranon, managit kang matukin, alas 6. Magdalayang maragula basket, maragula pisnet. Kaya ba't maka-chinelas siya, maka-duster ya, tinyang maragula wallet, chuy kang kilikili na. Nuya kaya munta? Na? Mamalengki. Mamalengki. Ikit me pa, balo mo na pupunta lang. O bayo alas 7, agit mo rin anak, maka-sapatos la, maka-uniforme la, maka-ID la, magdala lang libro, bag. Nula kaya munta? Sana munta la eskwela. Ne. Ela pa man, alala man sasabihan kaya ka, balo mo nula pa yung tungol. Manakit kang babae, maka-uniforme ya. Maka-leather bag ya, maka-bag ya. Kabat atin yung sapatos sa leather. Kaya ba't maka-ID ya naman? Nuya kaya munta? Siguro mag-obra ya. Nepo. O manakit ka Domingo, bayo alas 7, mamalagwaya. Makamaputi. Domingong bayo alas 7, nuya kaya munta? Simbaya. Siguro, simbaya. O last niya mo po ini. At nga kita lalaki, Dominggong at panapon, makamaungi ya. Maka-chinela siya, maka-t-shirt ang boys yan, o kaya isang nano itang commercial t-shirt. Kaya ba't magdalayang manok? Manayan jeep, nuya munta? Na? Sumabong yan, holo mo niya. Alay mo sasabihin, kaya ka balo mo na, nuya pupunta. Kaya katamo, lalo na kataren tao, how people look at you. Kaya mong ugali mo, balo mo no ka pa yung tungol. Nano yung kaganapan ng biyem. Kaya ni pa mo, denda ko ng halimbawa, nung kilala mo, mapali yang mapali buntok. Mimwa yang mimwa. Makpate yang makpate. Or always angry. Or maybe always shouting. Or maybe always hot-tempered. Nano kaya yung paintungula na? Siguro mapali mo naman kalupa ng impyerno. Nung keni pa aking yato, makanyanin biye mo. Parati kang mimwa. Parati ka ting imbot ka rin aliwa. Parati kang akakit ingay mayap. Parati ko sasabihan ingay gusto ka rin aliwa. Sabihan ko kaya mo naman yung paintungulan mo ito. Nung naluluwal kaya ngasbuk mo, kaya pamanugali mo, at pamikayarap mo karang aluwan tao. Lenye Jesus. Jesus' life was characterized by sense of direction. It must be holy, banal, mapayapa, mapamatawad, mapakumbaba, filled with goodness, joy, and abundance in His generosity. It is truly heavenly. Akakit may pa Jesus king itsura na akakit mo na yung banwa kaya. Kanitang kayarap na Pilato, sabihan ng Pilato, o teka mangyat, lumapit ka na ako nga na.
Pwede na kang gawang malaya. Kaya ka man may pakuking krus sana. Sabi ng Jesus King John chapter 18:36. And Jesus replied, "Ingkayarian ko ere mangketi king yato. Nung ingkayarian ko keti king yato, den ka na akong disipulos, pekilaban da ko. Bakanita ko midala keka. Pero ingkayarian ko, eya keti yato." Malino kang Jesus. He does not belong here. Pwede tang makipate, king gabun, king pibanjan, karempera, kay posisyon, kay nanumanggalal. Sasabihan ko po kaya ka, aliway tayong paintungulan tamo. Aliway tayong kaganapan tamo. That is not our fulfillment. We don't belong here. Lalabas tamo po kay tiyato. O ba't kaya ning kahit yung taong mababalalawe kay sarilida? How come some people have low self-esteem? It also occurs among us, even especially to the young. Bakit kaya? Kasi susukuran din ka rin lang pangatao kayong material na bagay. Ay, makanya mo yung cellphone ko, masanting kalupanin kaya. Bakit? Yung pangatao mo, depende kay cellphone mo. You are more than your cellphone. Ay, yung kayabi ako, may promote siya. Ako may promote kayong obra. Bakit? Yung pangatao mo, tungkol yakitang obra kita. You are more than your work and position. Ay, loan may title na, oh. Atinang title, atinang posisyon. Ay, kakwalta na, karaguling baleda. Why do you compare yourself with the house or with the position? You're more than that. Para ito yung tayong isipan, lagpus ko pa, pangawlaga ko kayong taong, even with our achievements. Even you are more than the opinion of other people. Ang yang nanupasang sinabi na rin ang aluang tao kaya ka, that is only their opinion. Sabihan mo, thank you. You deserve your own opinion. Yung opinion na kaya ka rin tao, it does not represent the real you. In Diyos mo, yung migibalo kaya ka. At kikalalan mo yung pangatao mo, kimpamangilalan ng Diyos kaya ka. Kaluguran na kang anak. Mapalyaring magkasakit ka, mapalyaring magkamali ka. Pero yung Diyos, malugod niya kaya ka. Mababa ang tingin sa sarili. Kaya pala mababa ang tingin sa kapwa. Tandaan niyo po, Father, ala naman marok, nung mababa ako lawi kaya sarili ko. Yung makatakot kanita, yung lawi mo kaya sarili mo, it can be projected. Kaya pa maglawi mo kareng aliwa. Ko po, bigaga nakakareng aliwan taong mapagmaragulat, mababalalawi kaya sarili daw. Uling kento to, ay kareng aliwa. Potang mababaya lawi kareng aliwa. Because in the truth perspective, it's only a projection of how they look at themselves. Potang yung tao appreciates other people. Na mo akakiting malino, na akakit na yung mayap ka rin aliwa. He also projects the way we look at ourselves. Look at our Filipino language. Kasanting po yung Tagalog. Foul language at kayong Amerika. Foul language. Managkas sa tamo kay Kapampangan. Pero yung Filipino nga na nagmumura. Minura ako. Lenyo po rin taong magmura. Saan po galing ang root word ng mura? From the word mu? Mura, di ba? Gawa na akong mura. Man, gawa na akong cheap. Anya po tang minura da ka, bala mo, gawa na kang mababa. Gawa na kang mura. The value of the person is depreciated. Mababaya, lawet, salita kaya. Masakit po ito. Ot ko, manasakit ka. Uling ka mura. Matasta mo. Dignidad. Anak na kataning Diyos. We are sons and daughters of God. At dung anak na kataning Diyos, we don't belong here. Mo gagawang muray sarili mo. You don't belong to what they say about material things. Bakit? Len mo rin tao, potang malugod lo. Mayap lo. Potang di appreciate you. Kabiyasan mo naman, ma'am. Kasipag mo naman, teacher. Kaya mo naman pengare. Kasipag yun naman pisamban. Salamat ka rin mag-volunteer tamo. Kareng kayo nakanta mo, kasipag da. Thank you kareng mag-serve. Potang daramdaman mo iti appreciation kareng anak. Pag maragul ko kareng anak ko, kasipag da. Yung asawa ko, mayap yan. Potang sasabihan mo yan, luluwal kayo ng asbuk mo. Yung sabihan da nita, nagmamahal. Malugod kang magsalita. Sa Tagalog, nagmamahal from the root word, mahal. Parang mitatas ka.
Maging kang mal, ka maging mura. Hindi ka minumura, minamahal. Because that is what we are. The value of our person is appreciated, not depreciated. Anyapin po sana, gawan tamo, impay tungulan tamo, emu keti, nune matas akaganapan. At po meto nga sine, entitled na An Officer and a Fine Gentleman. Ing bida po kanini, balo ko, seminary staff pa yata kanita, Richard Gere, ing lagyo na Zach Mayo. At ita pong sine nga italino biya po Richard Gere bilang balamon Navy SEAL. Ang po pang ane po karo kaugali, nagkasya, magmura ya, biyasang makyabe. Mayam na mo tinya sa rentong dinisiplinaneng magrespeto ka rin aliwa. Magsalitang mas mayap. May biyasa ya paglugod. Kaya may itong babae nga kilala ng kita King Campo. At kaya kayang magaspang nga ugali, maging niyang mas mayap. Anyapin title na, The Officer and the Gentleman. It was transformed by the discipline of a sergeant master and also a loved one. Nyata may biyasa lugod, may lambot siya pangatao. Ane kasantig itang kanta, itang ngayang team song, yung title na Up Where We Belong. Up Where We Belong. Keta babo, karintamo, manibatan. Anya itang kayang linya ng kanta nga na Love lifts us up where we belong. Potang malugod ka, iangat na ka, nung rin ka talaga dapat. Iting kaya katamong kayausan. Iting kaya katang paintungulan. Iting kaya katang kaganapan. Bisa ko pong magyariking meto nga kwento. Misa natin pong meto nga manyutong niya po keng kabundukan. O tikit natin meto nga maragula ebon. Apulot na keng kagubatan. Inuli ni itang balay itang maragula ebon, ining manyutong keng gubat. Sasayangan na naman nung gawa ng omelet o kaya gawa ng anmusal. Sayang niya kadagul na nga. Inabe na po kita kayang manok alulukob. Medyo tipong manok, lulukob ya. A hen was there with the eggs na po, incubating the eggs. Inabe na po karetang ebon na mga lati, karetang manok. Inabe na yung maragula ebon. Ita palang ebon na ita, ebon niyang agila. May pagrutseng ima, may dagulyang bagyang metong ebon. Wari, kinain na naman, likuban niya naman, na naman binawal. O niyan tang mi baitla, deng ebon, mi apsala. Ano pangalatireng sisi, ining agila niya karagul tambing. Na ano pong gagawan dara sisi, potang tuturunong mga ningima. Mangal kalapuken din at ating mo, ating kong basura, ating kong gabun-gabun ken, kakalkalan dahing gabun. Kalkalan dahing basura, sorry po kay mantul lang bulati, mantul lang ulad, nung nangapanganda. O iting gagawan na, ini pong anak agila, gagawa na naman to. Manto niya pong dinat keng basura. Ken dapo nung nangapakan magipangan pa kanya balo na sisi balo na manok ya. Ot kabira uli nga chula keng lele na ning kagubatan. An eagle was flying by. Ating meto nga maragula agila di nabas siya. And sula-sula po ya pong durut-durut. Mi palawe ya po ining agilang anak. He was amazed by the sight. Siguro itang kendaya na uling agilaya, bala mo, attracted dyan kita susulapo kay Babo. Meka dyan tatang na ito. Kilbit niya po yung mana. Nga na. Nino ita. Sabi na, ningima, Mami, what is that? Tas susulapo. The mother said, it's an eagle. The king of the skies. Agila yan. Yang hari na yung banwa. Ika, manok ka. You are a chicken. Go, scratch the dirt and run after the worms. Ika, sisi ka. Sige, kalkalata din basura kayo, mantunta ng ulad. Nung yung agila nga ita, agit na, he belongs up there. Agit na yung tunay ng pang-agila.
kay katamo mo naman po. Neng kay kakalkalan tamo, hindi nat kay tiking yato. Nagpusta pa po ka rito. The gospel today, our celebration today, the feast of the ascension of the Lord, our Lord whom we are baptized as His son and daughter, we are also called to belong up there where we belong. E tamo po kete. Ing kaganapan tamo at yu kimban mo. Kaimpin tungulan ng Isus, king kayang pamitas. Masayang piyesta kay katangan po at happy Mother's Day kay katangan po. Kilagyo ng ipampo ng anak, po ng Banal na Espiritu. Amen.